Атылаатым ээ. Киис туох дэнэрий бу? Ковер да, тэллэх. Одеяло из соболя. Одеяло из соболя? Сколько стоит? Полтора миллиона. Полтора миллиона. Биир дьиэ сыаната. Кыра дьиэ. Даже кыра дьиэҕэ Бу тиийбэт. маннык баар, бөрө киэнэ. Уу, красота. Ханна баарый бөрө? Ити бөрө да, ити саһыл дии. Күөх Бөрө кырса. диэн Күөс пис, писис. А, писец, да. Бөрө ол турач. Бу чэпчэки. Бу күөх кырса. 176. 176 үһү. Аха, оттон бу хаһый? Маны мантыкпын муолга сиэппэккэ хордонор буоллаҕым дии. Харгылатан игин тэбээн. 226. 226. Ол туохтаах эһуох туоҕа эбит. Уай, красота! Вообще, еще тут красота. Мой. Девочки, все это ковры. Сюда все подходите, покупайте. Бөрө бу кэллэ да. Тоҕо эрэ кырабайлар. 205 тысяч. Собачья, по-моему. А? Бөрө ол тура батта. Бөрө бу тураччы. Бу тураллар. Айда. Бу тураллар красоталар. Уай, прямо фазан кутуругун курдук арыллар кэлэр. Ди, арыйдахха. Уай, бу дача ди. Ой, марылыам этэ.